Po co Niemcy trzymają żelazko w łazience? Już opowiadam. Kiedyś pojechałem do kolegi w Niemczech i byłem naprawdę zaskoczony tym, jacy Niemcy są pomysłowi. Nawet sobie tego nie wyobrażacie. Jak myślicie, po co Niemcy zostawiają żelazko w łazience? Napiszcie mi w komentarzach, a ja tymczasem opowiem dalej. Więc kiedy byłem u mojego kolegi, zobaczyłem, że w łazience stoi żelazko. Wziąłem je i przestawiłem w inne miejsce. Kolega to zauważył i powiedział, żebym nigdy więcej tak nie robił. A wszystko dlatego, że w żelazkach jest taka powierzchnia, ta z dziurkami, która bardzo dobrze wchłania wilgoć. Tą powierzchnią można postawić żelazko przy lustrze i lustro wtedy w ogóle nie zaparuje. Dzięki temu, kiedy wychodzicie spod prysznica, wasze lustra i inne szyby w łazience nie zaparowują. A oprócz tego nie pojawia się też grzyb ani plesień w rogach czy w innych wilgotnych miejscach. To wszystko dzięki tej specjalnej powierzchni żelazka. Więc stawiajcie swoje żelazka w różnych rogach łazienki, a nigdy nie będziecie mieli problemów z wilgocią. Metoda sprawdzona, korzystajcie. A gdybyście mnie już obserwowali, to byście dawno o tym wiedzieli.